W tym życiu pojawia się wiele deficytów, prawda? W życiu nas pojawia się mnogo różnych deficytów. Zawsze są jakieś braki, albo w finansach, w zdrowiu, w mądrości. Всегда нам может чего-то не хватать, либо финансов, либо в вопросах здоровья, либо мудрости. В релаціях з іншими людьми, в наших характерах. В отношениях с другими людьми, в наших характерах. Завше були браки і будуть браки. Всегда были какие-то недостатки, они всегда будут. Евангелие Иоанна, другий раздел, mówi, że на певному bardzo ważnym wydarzeniu też pojawił się pewien brak. И Евангелие от Иоанна, вторая глава, говорит нам, что на одном очень важном происшествии тоже чего-то им не хватало. Забракло вина. Им не хватало вина. Але господарже затрощили се о то, чтобы не забракло Иисуса. Но хозяева этого мероприятия, они позаботились о том, чтобы там был Иисус, чтобы не было нехватки Иисуса. Так может быть в нашем жизни. Różnych rzeczy może нам браковать, але них нигде не забракне Иисуса. Так может быть в нашей жизни, что каких-то вещей может нам не хватать, но не, давайте не допустим, чтобы была нехватка Иисуса в нашей жизни. Лепей, чтобы ci браковало pieniędzy, niż miałoby ci braknąć Jezusa w życiu. Лучше, чтобы не хватало денег, чем чтобы не хватало Иисуса в жизни. Лепей, чтобы ci браковало здоровья, niż Jezusa. Лучше, чтобы была недостаток в здоровье, чем недостаток в Иисусе. Лепей, чтобы ci браковало земских приятелей, niż Jezusa. Лучше, чтобы нам не хватало таких земных друзей, чем Иисуса. Лепей, чтобы ci бракло палива в баку, ніж чтобы мяло ci бракнуть Иисуса. Лучше, чтобы была нехватка топлива в машине, чем чтобы была недостаток Иисуса. Бо с паливом coraz трудней będzie. Так как с топливом будет все сложнее. Але, powiedzcie, ехал кто-то kiedyś на вярę? Скажите, ехал ли кто-то когда-то, как бы так, верой? Nieraz, być może słyszeliśmy różne doświadczenia, że komuś się popsuł samochód, albo właśnie zabrakło paliwa, no ale za łaską Boga dojechał do miejsca, do celu. Иногда мы можем слышать такие опыты, что кому-то испортил, поломалась машина, либо был недостаток топлива, но по милости Божьей он доехал до того места, куда надо было. Ja pamiętam, kiedy mieszkałem jeszcze w Nysie, do Kędzierzyna, Koźla mieliśmy 70 km. Когда я жил в городе Ныса, до города Кендежин-Козле было 70 километров. И так się аккурат miałem wtedy kazanie w Кендежине. И как раз в тот момент мне надо было проповедовать в том городе Кендежин-Козле. И wszystko pięknie, gdyby nie to, że no w piątek akurat nigdzie nie jechałem samochodem i zapomniałem, że trzeba zatankować. В пятницу как раз перед субботой никуда не поехал, и я забыл, что мне надо, что у меня нехватка топлива. Доехалиśmy до Кендежина, але но в засаде по дороге се włączyła резерва gdzieś в połowie дороги. Мы доехали до этого города Кендежин-Козле, но в половине дороги уже засветилась мне контрольная лампочка, что не хватает топлива. Wtedy nie mieliśmy jeszcze dzieci, więc byłem tylko z żoną. Тогда еще у нас не было детей, я был только с женой. И już po nabożeństwie, kiedy mieliśmy wracać, mówię do żony, no chyba będziemy musieli zatankować. I после служения я говорю жене, no, скорее всего, нам придется заправить машину. No wiem, że jest sobota, no ale... Я понимаю, что суббота, но такая ситуация. Żona tak patrzy na mnie, mówi, nie, no spróbujmy dojechać. A żona mówi mnie, nie, nie делай этого, давай попробуем доехać. A ja mówię, ja się boję, no. Ja mówię, no ja боюсь. No i wtedy moja żona miała więcej wiary. I тогда моя жена была больше веры, чем у меня. I się upierała. I ona tak настойчива. Więc ja mówię, dobra, ale bierzesz to na siebie, przesiadamy się, masz kluczyki, będzie na ciebie. Я говорю, хорошо, но тогда я тебе отдаю ключи, ты поедешь в машину, если что, это будет на тебя. Oczywiście modliliśmy się przez całą drogę. Конечно, молились мы всю дорогу. Ale chwała Bogu dojechaliśmy. No, слава Богу, мы доехали. Tak, to było naprawdę dla mnie wielkie przeżycie. Można jechać na wiarę. I dla mnie to było takie большое пережитое происшествие, можно ехать верой. Nasze deficyty, braki są sposobnością, aby doświadczyć Bożego błogosławieństwa.
И какие-то недостатки, какие-то браки в нашей жизни, они способствуют к тому, чтобы мы чувствовали проявление Божьей силы в нашей жизни. Если не мамы жадных браков, то też не odczuwamy potrzeby Bożego błogosławieństwa. Если нам чего-то не хватает, если мы, у нас нет чувства, что нам чего-то не хватает, то мы тоже не нуждаемся в проявлении Бога в нашей жизни. Эллен Уайт написала такие слова в «Дороге до Христуса», пишząc о warunkach wysłuchanej modlitwy. Эллен Уайт в книге «Путь ко Христу» написала следующее о условиях молитвы, которую Бог выслушает. Jednym z tych warunków odpowiedzi na modlitwę jest odczuwanie potrzeby pomocy pochodzącej od Niego. Одним из условий ответа на молитву есть такое чувство нужды в, скажем, в небесном влиянии. Już sama nasza potrzeba jest argumentem wymownie przemawiającym w naszym imieniu. Сама эта наша нужда уже является таким действующим аргументом, чтобы Бог как-то проявил себя. Bardzo lubię to zdanie, że sama już nasza potrzeba jest argumentem za nami. И мне это предложение очень нравится, что сама наша нужда уже является таким аргументом, который стоит как бы за нами. Израильтяне, kiedy вышли z Egiptu i kiedy wkroczyli do ziemi obiecanej. Израильтяне, когда вышли из Египта и вошли в землю обетованную. То doświadczyli dwóch rzeczy. Они пережили два опыта. Pierwsza rzecz. Zobaczyli, że w ziemi obiecanej są obfite pola, pastwiska, ogrody, sady. Они увидели, что в этой земле обетованной чудесная земля, чудесные пастбища, вода, все, чудесные плоды. Żywności potąd. Продуктов питания вот столько. A druga rzecz, której tam doświadczyli. Вторая вещь, которую там пережили, поняли. To, że Bóg nagle z dnia na dzień przestał zsyłać mannę z nieba. To, że oni widzieli i przeczuwali, że Bóg tak резко przestał im posyłać niebieską mannę. Bóg nie czyni cudów, jeśli nie musi. Bóg nie czyni никаких чудес, jeśli нет к этому никакой нужды. Bóg nie będzie sprawiał, żebyś jechał na wiarę, skoro masz pełny bak. Бог не сделает так, чтобы ты ехал верой, если у тебя полный бак топлива в машине. То есть такое нормальное, также Бог не чинит чудов, когда не ма такой потребы. Это такое нормальное, что Бог не делает никаких чудес, если нет этому никакой нужды и потребности. На этом веселу была потреба. На той свадьбе в Галилее была нужда. Хотелось бы, чтобы мы на хвиле еще skierowali swój wzrok na postać Marii, Matki Jezusa. Dawajcie się obracić внимание na obraz Marii, Mamy Jezusa. Czy Maria, może inaczej, Maria wychowywała Jezusa, żyła z Jezusem przez około 30 lat Maria do tej pory? Maria воспитывала Иисуса, Maria, она жила с ним около 30 лет до того периода, до того момента. Znała go jak nikt inny. Она знала его очень хорошо. Powiedzcie mi, czy Maria już widziała jakiś cud, który uczynił Jezus? Jak wy считаете, widziała li Maria какое-то чудо, которое Иисус совершил до этого времени? Widziała jakiś cud? Widziała какое-то чудо? Niektórzy mówią, że to na sobie. Adam mówi, że na sobie. Tak, przy narodzeniu z pewnością. W czasie narodzenia Jezusa. Ale przez te 30 lat nie. No na przeciążenie tych 30 lat niczego nie wiedziała. 11 werset mówi, takiego pierwszego cudu dokonał Jezus w Kanie Galilejskiej. 11 stih mówi tak. Tak położył Jezus начало чудесам в Кане Галилейской. To był pierwszy cud Jezusa. Это было первое чудо Иисуса. Wcześniej Jezus wiódł proste życie. Перед этим Иисус вел такую простую жизнь. Wielu różnych ludzi w czasie średniowiecza starali się, to zawsze ludzi ciekawiło, jak wyglądały te wczesne lata życia Jezusa. Во время средневековья многие люди интересовались тем, как жил Иисус в свои ранние годы. I mnóstwo legend powstało na ten temat. I mnóstwo legend pojawiło się na tę temat. Że Jezus na przykład jakiegoś tam rannego ptaszka spotkał i go uzdrowił. Że Jezus na przykład spotkał jakąś ranną ptycę i исцелил ее.
że jakieś inne zwierzątko wskrzesił. Какое-то иное зверькан воскресил. Że na jakiegoś chłopaka, który był zły, spojrzał się tylko i ten padł martwy. Что когда он посмотрел на какого-то плохого парня, то тот сразу же упал мёртвый. Naprawdę ludzie w średniowieczu różne rzeczy wymyślali. В средневековье люди придумали разные вещи. Ale właśnie siostra White napisała też ciekawą rzecz na ten temat. Елена Уайт написала интересную вещь на эту тему. Że przez to, że Biblia milczy, jak wyglądały te wczesne lata Jezusa, что поскольку Библия молчит, как выглядали ранние годы Иисуса, to też świadczy о tym, że życie Jezusa po prostu było niezwykle proste. То это свидетельствует о том, что ранние годы Иисуса были такие обыкновенные, простые. Jak większość dzieci i młodzieńców w tamtym okresie. Как множество детей и молодежи в то время воспитывались, так и он. Zatem Maria nie widziała żadnego cudu do tej pory. Z tego my widzimy, że Maria nie widziała żadnych cudów do tego czasu. I kiedy myślę sobie o kolejnych ludziach, którzy doświadczali cudów przez służbę Jezusa, i kiedy ja sobie myślę o następnych ludziach, którzy widzieli różne cuda, które совершал Jezus, to mogli już budować na tym, co wcześniej zobaczyli albo usłyszeli na temat Jezusa. To oni mogli jak-to stroić to, co Jezus już, скажем, to, co oni znają o Jezusie, na основании tego, co on już ranее сделал, совершил. Ślepemu ktoś powiedział, że Jezus głuchego uzdrowił. Ślepemu człowieku ktoś сказал, że Jezus исцелил глухого. No to ślepy powiedział, skoro głuchego uzdrowił, to i ślepego uzdrowi. Если по говорит, но если он глухому помог, то значит меня тоже может исцелить. Człowiek, który miał, który nie chodził. Człowiek, który nie chodził, był paralizowany. Usłyszał, że Jezus uzdrowił trędowatego. Usłyszał, że Jezus исцелил прокаженного. Skoro trędowatego potrafił uzdrowić, to i mnie uzdrowi. Jeśli jemu był w stanie pomóc, to znaczy mnie też pomoże. I ludzie mogli budować swoją wiarę na tym, co już zobaczyli i usłyszeli. I ludzie mogli stroić swoją wiarę na основании tego, co usłyszeli i uwidzieli. Tutaj Jezus jeszcze nie uczynił żadnego cudu. W tym momencie Jezus nie совершил никакого чуда. Prowadził proste życie. Wiel prostą żyć. Można by sobie zadać pytanie, na czym tutaj budować swoją wiarę. I można zadać вопрос, na czym тогда строить свою веру. I kiedy czytamy werset trzeci, to czytamy, że kiedy zabrakło wina, rzekła matka Jezusa do niego, wina nie mają. I kiedy my czytamy trzeci stich, tam znajduje się następujące słowa, że Maria mówi Jezusu, wina nie u nich. Mówiliśmy sobie, że chociaż Maria nie widziała cudów wykonanych przez samego Jezusa, to pamiętała o tym, że jego narodziny owszem były niezwykłe. I my już сказали, że chociaż Maria nie widziała ранее никаких чудес, но само его рождение было таким огромным чудом. I po 30 latach od tego momentu ona zrobiła z tych wspomnień użytek. I после 30 лет после того происшествия она использовала пережитый опыт сейчас. I przyszła ze swoim problemem do Jezusa. I przyszła ze swojej problemy do Jezusa. Nie wiedziała co, nie wiedziała jak, nie wiedziała gdzie, ale wiedziała kto. Ona nie znała, co, gdzie, jak, no znała, k komu zwrócić się. Ona w zasadzie nie prosi go o nic, ona tylko mu przedstawia problem. Ona jego ni o czym nie prosi, tylko mówi, вот такая проблема. Ona nie mówi mu, co ma robić. Nie mówi mu, co on должен zrobić. Maria nie prosi o cud. Ona nie prosi jego, żeby on zrobił jakieś cuda. Być może nawet nie wierzyła, że Jezus takie potrafi uczynić. Возможно, даже не верила, что он может сделать что-то такое. Ona po prostu mówi mu o problemie. Она просто сказала ему, какая проблема появилась. Gdybyście byli na weselu. Если бы вы были на какой-то свадьбе. I dowiedzielibyście się tak w tajemnicy. I wy by uznali tak w tajnie. Że tu już był zapowiedziany tort. Po sekretu, tak? Kto tam сказал, że to должен być tort. Ale obsługa w zapleczu przewróciła się i tort po prostu spadł na ziemię. No, obsłużywszy personal jego kudata tolknął i on upał na ziemię. Czy przyszli i byście na przykład byli z jakąś swoją bliską osobą, czy przyszli i byście się dowiedzieli tak w tajemnicy, przyszlibyście do tej osoby i powiedzieli,
Wiesz co, jaka wtopa? Tortu nie ma. I jeśli by wy byli z kimś, jakimś bliskim człowiekiem, przyszliby wy k niemu i skazaliby wy mu, co się u nich torta nie. To takie normalne, prawda? No to takie normalne. Maria wie, że no coś takiego, to po prostu taka gafa na weselu, nie ma wina, to przecież jaki wstyd będzie. I Maria zna, że to jakby niedostatek wina, to że to bardzo wstydliwe, można powiedzieć, w te времена dla tych ludzi. Wydaje się to takie normalne. To кажется takim normalnym, to, co ona mu сказала. Ale Maria wie, do kogo iść z problemem. No Maria znała, komu iść, kiedy pojawia się problem. Uważaj, do kogo chodzisz ze swoimi problemami. Обращай внимание на то, к кому обращаешься со своими проблемами. Jakiś czas temu miałem okazję rozmawiać z pewnym chłopakiem. Некоторое время назад я имел возможность общаться с одним парнем, który mi powiedział, że on jedzie do pracy 30 km i ponieważ nie ma prawo jazdów, to zabiera go jego kierowniczka i go zawozi i przywozi z powrotem. I ten parień na robotę jeździ 30 km, no u niego nie ma wodzicielskich praw, dlatego jego naczelnica bierze go z sobą jakby po drodze i przywozi obratno. Ona jest samotna i on jest samotny. Ona odinokaja i on odinoki. I ona kiedyś do niego mówi: mógłbyś zostać moim przyjacielem? I ona jak to mu mówi, ty mógłby być moim drugim przyjacielem. On tak się patrzy. On no, tak na nią smotry. No tak, mogę. No, w principie da. A ona mówi, ale wiesz, mi chodzi o takiego prawdziwego przyjaciela. A ona mu mówi, no ty znasz, ja imię widu takiego nastojaściego druga. On tak zastanawia się, o co może chodzić. Tak? I, mówi, i on tak sobie obdumował, no, o czym może ci rzeć. No myślę, że mogę być twoim przyjacielem, jasne. No, думаю, że to ja mogę być twoim drugiem, koniecznie. Ale ona mówi, ale wiesz co, no chodzi mi o coś takiego, że nawet jak już będę miała męża. No ty znasz, rzeczy o tym, że nawet kiedy, na przykład, u mnie pojawi się mąż. I nawet jak tam w małżeństwie nie będzie mi wychodzić. I jeśli, na przykład, będą jakieś семейne problemy. To żebym tak mogła zwierzyć się tobie. To, żeby mogła tak искренне тебе все рассказать. Czujecie to? Znaczy, ja nie wiem, jakimi kategoriami myśli ta kobieta. Ja nie znam, jak ta żeńszyna думa, no, понимаете, o czym idzie rzeć. Ale tu uważaj, komu mówisz o swoich problemach. No, надо być ostrożnym, co i komu my mówimy o swoich problemach. To nie jest zdrowe, żeby kiedy jesteś w małżeństwie, żeby mówić o swoich problemach małżeńskich płci przeciwnej. To nie совсем normalne, żeby o swoich семейnych problemach mówić przeciwpołożnemu polu. No chyba, że to twój brat albo siostra rodzony. No, возможно, tylko jeśli to twój brat или сестра родная. Jeśli już musisz komuś powiedzieć, to niech to będzie ta sama płeć, jakaś dla siostry siostra, dla brata brat. Jeśli już ciebie nada podzielić się swoimi problemami, to lepiej się podzielić z tej samej płcią, da? To jest żeńszyna żeńszynie, mężczyzna mężczyźnie. Jeśli widzisz, że twoja wiara słaba jest i nie masz na tyle wiary, żeby przyjść z tym wszystkim do Jezusa i czujesz potrzebę, żeby o tym z kimś pogadać. Jeśli u ciebie osłabiewa wiara i ty chcesz z kimś pogadać i jak to nie chwytaje ciebie samego rozmowy z Jezusem. Niech to już będzie ta sama płeć. To pójdzie to będzie ta sama płeć. Ale przede wszystkim do Jezusa. No, Maria wiedziała, do kogo trzeba iść z problemami. No przede wszystkim obracała się do Jezusa i Maria znała, komu nada obracać. Jezus odpowiedział na te słowa Marii takim pytaniem. Czego chcesz ode mnie, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Jezus odpowiedział вопросом na jej słowa. Co mnie ciebie, żeno? Jeszcze nie przyszedł czas mój. Reakcja Jezusa jest zastanawiająca. I to, jak Jezus odreagował, może nas różnym rozmyśleniem prowadzić. No bo jak ty byś zareagował, na przykład jakbyś się dowiedział, że tego tortu nie ma, by ktoś ci się tak zwierzył na weselu, no jak ty byś zareagował? Jak każdy z nas by mógł zareagować, jeśli na przykład ktoś by nam сказал, da, że to что-то с тортом произошло? No wiem, jak ja bym zareagował. No ja знаю, jak ja bym odreagował. Ale wpadka, nie zazdroszczę im. No, jak oni mogli что-то такое сделать, ja im nie zawiduję. Ewentualnie bym pytał, czy można, bym się zastanawiał, czy można tutaj gdzieś szybko jechać do jakiejś cukierni, kupić jakiś tort. Można, ja bym podumał, gdzie, w jaką kondytorską można poblizosti pojechać i kupić drugi tort. A Jezus pyta, a czego ty ode mnie chcesz? A Jezus spraszuje, a czego ty ожидаешь od mnie?
I mówi, nie nadeszła jeszcze moja godzina. Jeszcze nie przyszło moje время. Wiecie, jakby te słowa miały spowodować, że Maria jednak właśnie będzie sobie przypominać, kim on tak naprawdę jest, tak? Że jest on Mesjaszem. Как будто бы те слова должны были припомнить Марии, кем действительно он является, что он является Мессией. И пыта się, czego ode mnie chcesz? Bądź konkretna. И он спрашивает, чего ты хочешь от меня? Говори конкретно. Takie pytanie mi się bardzo podoba, tak? Jezus mówi, bądź konkretny. I такой ответ мне очень нравится. Иисус говорит, чтобы быть конкретным. Króciutkie takie doświadczenie. Kiedyś sąsiadka moich rodziców opowiedziała taką prawdziwą historię. Однажды соседка моих родителей рассказала следующую историю. Że kiedyś kominiarz tam sprawdzał te instalacje. Что человек, который проверяет дымоходы, проверял как бы все, что с ними связано. I kiedy był u mojej sąsiadki, nagle tak zaczął wąchać i poczuł placki ziemniaczane. I kiedy był u sąsiadki jego rodziców, tak zaczął wdychać wodę i poczuł zapach draników. No jak już zrobił, co miał zrobić, pyta się, przepraszam, a mogę kilka? I kiedy już zrobił, co следовало сделать, спросил, można мне несколько штук? Ona taka zdziwiona, ale co będę chłopu żałować? Dała mu trzy placki, jedz pan. Ona była taka udziwiona, że nie będzie mężczyźnie, nie będzie jej mu żałka, dała mu trzy sztuki. Kiedy zjadł, patrzy się na nią i mówi, a mogę wszystkie? Kiedy on zjadł, tak posмотрел na nią, a można ja zjem wszystkie? To jest prawdziwa historia. To jest prawdziwa historia. Ona już w ogóle taka zbita z tego i mówi, no dobra. Ona taka w szoku była, no mówi, no ładna, хорошо. Trzeba być konkretnym w swoich modlitwach, prawda? Jezus się pyta, no czego ty chcesz? I надо być konkretnym w swoich modlitwach. Jezus спрашивает, чего ты хочешь. Może czasem ci powie nie, ale może powie tak. Иногда может сказать нет, но тоже может ответить да. Jak nie spróbujesz, to nie wiesz. Если не попытаешься, то не узнаешь. Gdyby się nie zapytał o wszystkie, nie dostałby wszystkich. Dostałby tylko trzy. Если бы он не спросил, можно ли есть все, то никогда бы их не получил. Получил бы только те три. Zatem czego chcesz? Поэтому вопрос, чего хочешь? Maria nie wiedziała, jak rozwiązać problem, zatem mówi do sług, co wam powie, zróbcie to. Maria nie znała, jak rozwiązać tę problemę, поэтому говорит к слугам, что он вам скажет, то сделайте. I znamy to, potem Jezus nakazuje im nalać do tych sześciu stągwi wodę. I my znamy, że potem Jezus kazał im napełnić sześć jomkości wodą. Naczerpać z tego, z tych stągwi. Nabrać z tych sosudów. Zanieść do starosty weselnego. Zanieść k swadziebnemu staroście. I dać mu do picia. I dać, żeby on popróbował. Jest tutaj jeden, znaczy dużo jest znaków zapytania, ale nie ma powiedziane, kiedy ta woda zamieniła się w wino. В этой истории есть очень много вопросительных знаков, но мы не знаем одного, когда эта вода сделалась вином, в каком моменте. Ale na ile znam Jezusa, przypuszczam, że to był ten ostatni moment. No, насколько я знаю Иисуса, я допускаю такую мысль, что это было в этом последнем моменте. Kiedy starosta otrzymywał kubek. Когда этот староста взял уже этот стакан. I wyobraźcie sobie, co ci słudzy musieli myśleć. I podумайте, что те слуги могли думать. Przecież widzą, że Jezus każe, przecież to oni nalewają tej wody tam. Jezus сказал им что-то делать, и они наливают воду и дают этот бокал. Oni mają to zanieść. Им надо это занести. Jak ten starosta się zachowa? On powie, co wy mi tutaj dajecie? Ja chcę wina. Как этот староста отреагирует, что он скажет, зачем мне вы мне воду принесли? Я хочу вина. To musieli być ludzie wiary. Это должны были быть люди веры. Wiecie, z Jezusem nie można inaczej współpracować, jak tylko przez wiarę. С Иисусом нельзя сотрудничать по-другому, как только за используя веру. Jeśli nie masz wiary, to nie idzie współpracować z Jezusem. To nie dasz rady. Если у тебя недостаток веры, ты не будешь в состоянии сотрудничать с Иисусом. To pojedziesz na stację, a nie do domu w sabat, jak nie masz paliwa. Тогда ты поедешь на заправку в субботу, а не поедешь домой вместо того, чтобы... Jak ja bym zrobił wtedy? I ja by tak zdjęła, da? Тогда w tu sobotu. Z Jezusem można tylko przez wiarę współpracować i chodzić. Z Jezusem można chodzić i zatrudnić się tylko z pользой wiary. I to jest niezwykłe, że kiedy ci ludzie, ci słudzy zdecydowali się zrobić coś szalonego.
И это является таким чудесным, что когда те слуги решили сделать что-то такое необычное, czyli pójść za słowem Jezusa, то есть последовать слову Иисуса, то они не были только świadkami cudu, они не были только свидетелями этого чуда, ale byli uczestnikami cudu, prawda? Они были принимали участие в этом чуде. Zobaczcie, że Jezus jakby on nic nie robi w tym fragmencie. Иисус здесь ничего не делает. Он только mówi: "Dobra, teraz zróbcie to, teraz to, idźcie tam". Он говорит: "Сделайте то, идите туда". A to się dzieje przez ich ręce, przez ich nogi. Это делается благодаря их рукам, их ногам. Oni nie są tylko świadkami cudu, ale są uczestnikami cudu. Они являются не только свидетелями, но и участниками этого чуда. I to jest zdecydowanie coś innego, prawda? Kiedy nie słyszysz tylko o jakichś doświadczeniach, nie widzisz tylko, że u kogoś coś tam Bóg działa, ale kiedy sam jesteś uczestnikiem cudu. И это что-то совершенно другое, когда ты не только слышишь, что где-то у кого-то что-то происходит, но когда ты сам принимаешь участие в каком-то чуде. I w tym wszystkim, kiedy Bóg działa w naszym życiu właśnie w taki sposób, że idziemy za Jego Słowem. I w tym wszystkim, kiedy my widzimy, jak Bóg projawia siebie w naszej życiu i my śledujemy Jego Słowu. Że to przez nasze ręce, przez nasze nogi, przez nasze usta. Że to przez nasze ręce, przez nasze guby, przez nasze nogi. Nigdy nie powinniśmy pomyśleć, że to my jesteśmy źródłem cudu. Nigdy my nie powinniśmy pomyśleć, że my jesteśmy źródłem tego cuda. Co by ci słudzy, jakbyśmy patrzyli na tych sług, jeśli im by przyszło do głowy, że wow, no to my to zrobiliśmy. Jak by my smatrili na tych sług, jeśli by oni сказали, o, my to zrobili. No bo w zasadzie oni to zrobili, w principie, tak? Oni wszystko zrobili, tak? To przez ich ręce, przez ich nogi. Благодаря ich rukami, благодаря ich nogam. Ale źródłem był Jezus i Jego Słowo. No i источником był Jezus i Jego Słowo. Dlatego różne braki w twoim życiu jeszcze będą, a może są teraz. Поэтому разные недостатки будут проявляться в твоей жизни, а возможно сейчас проявляются. Ale pamiętaj, że bez względu na to, czego ci dzisiaj brakuje albo czego będzie ci brakować w przyszłości. Но помни, что несмотря на то, что чего тебе не хватает сейчас, либо будет не хватать в будущем. Żebyś przede wszystkim dbał o to, żeby Jezusa nie zabrakło w twoim życiu. Чтобы прежде всего заботиться о том, чтобы было, скажем, полнота Иисуса в твоей жизни. Бо те wszystkie braki będą tylko okazją do tego, żebyś go jeszcze lepiej doświadczył w swoim życiu. Tak jak te wszystkie niedostatki, a nie tylko będą spowodować k takiemu poznawaniu Jezusa w życiu. Chcemy tego? Chcemy li my tego? Amen. Niech Bóg nam błogosławi. Pójdź Bóg błogosławi was. Amen.